Ҫурла уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе Раҫҫее хирӗҫ санкцисем йышӑннӑ патшалӑхсенчен ял хуҫалӑх продукцийӗ, апат-ҫимӗҫ тата чӗр тавар кӳрсе килме чарнӑ. Ҫавна май лавккасенче ял хуҫалӑх продукцийӗ ҫителӗклӗ-и, хаксем ӳсмен-и? Лару-тӑрупа паллашас тесе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе Шупашкарти лавккасене ҫитсе курчӗ. Лавккана кӗрсессӗнех куҫа мӗн кӑна илӗртмест. Хитре ҫатӑркапа тата хутпа чӗркенӗ апат-ҫимӗҫ илӗртет. Ӑна алла илнӗ чухне пахалӑх пирки пӗрре те шутламастпӑр. Лавккасенче чӑвашра туса кӑларнӑ шыв, кӗрпе-ҫӑнӑх, аш-какай пулни савӑнтарчӗ. Чӑваш эрехне те куҫа курӑнакан вырӑна кӑларса хунӑ. Анчах та хамӑр патра туса кӑларнӑ сӗт-ҫу продукци чи аялти сентресем ҫинче выртать. Пахча ҫимӗҫе вара кунта тӗрлӗ тӑрӑхран илсе килнӗ. Акӑ Голландирен кӳрсе килнӗ кишӗр тап-таса. Ӑна ҫуса хунӑ. Хамӑр ҫӗр ҫинче ӳснӗ кишӗрӗн вара тӗсӗ те курӑнмасть. Ӑна ҫумасӑрах сутаҫҫӗ. Паллах, туянакан хитререххине суйласа илет. Ял хуҫалӑх министрӗ сутуҫӑсене ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме ыйтрӗ. Тавар туянакана чи малтанах унӑн хакӗ илӗртет. Кунта акӑ ҫур кило услам ҫӑва 90 тенкӗпе сӗнеҫҫӗ. Лайӑх пахалӑхлӑ ҫу вӑл тӑрать 350 тенкӗ. Ҫавӑнпа та кунта эп, конечно, калама пултараймастӑп, но, скорее всего, растительное масло хушнӑ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек йӳнӗ вӑл. Халӑх ӑна пӗлмест, илет йӳнӗн тесе, фактически илет урӑх пахалӑхлӑ продукт. Ӑҫтан илсе килнӗ ҫу? Ку Ульяновскинчен кӑларнӑ. Услам ҫӑва тӗрӗслеве ячӗҫ. Специалистсем продукци пахалӑхне тата ӑна тунӑ чухне мӗн хушнине палӑртӗҫ. Енчен те тавар пахалӑхӗпе тивӗҫтермесен ӑна пирӗн республикӑна илсе килме чарӗҫ. Пӗлтӗр чӑваш продукцине лавккасенче шыраса тупма йывӑртарах пулнӑ пулин те халӗ вӑл сентресем ҫинче пуррине туянакансем те палӑртаҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтпа танлаштарсассӑн ҫак магнитсем кунта килнӗ вӑхӑтпа танлаштарсассӑн халь ҫак пирӗн вырӑнта туса илнӗ таварсен шучӗ полкӑсем ҫинче нумайрах. Анчах ҫакӑ лавккасенче Чӑваш Енре туса илнӗ ҫӗрулми е кишӗр ҫеҫ пулмалла тенине пӗлтермест. Туянаканӑн кӑмӑлне туллин тивӗҫтермелле тата конкуренци пулмалла. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗ ӳсмелле мар. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Указӗнче хаксене тытса пымалли мерӑсене ҫирӗп палӑртнӑ. Республикӑри лавккасенче кунашкал тӗрӗслевсем час-часах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов.